Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango. O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watipai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani mungno sanani swkang mugwi se swkang khlaio dophano. Bolongle takhuk mokol cha suru. O besko naina maya. Long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Bikash Debbarma long live! Long live, long live! Tipraland! Long live! Tipraland! Long live! Hambai. Belai khe hambai nongni media friends rokno. Tini 19 Amtoli Golaghati bisingo Chikonsora BC, o BC o tini chwng door to door camping khailaikha. O camping o chwng kaham no asas mankha je taklai party IPFT ni da borogono vote rinai, kwplai khainai hinwi oroni lukurok sakha. Ang belai khe kha swrangjak borokni proti tei ang kwplai wngmani yak ulo bo ang borokno protisuti rwi phaikha je ang nongni elaka o phainai tamo somosya tongkho obono rwnani bagwi ang chesta khainai tei khabo khlainai tei ang tabukbo sai tongo je norokni hamjakma, norokni khairokma jodi ang mankha hwnkhe, norokni hamjakmani bisingtwi ang jodi kwplai wngkha hwnkhe ang miyao saklaijak maiko. Tini bo ang sana thangwi tongo nongni media ni bisingtwi, lukurok chongwi rohormani bisingtwi ang ani bata, ani beton ang 50% luku hamkraini bagwi bagwi rwnai. Tei sikla rokno bo kwbangma bekar jubok jubuti rokno borok jodi chakiri rok maya wngwi tongkha hwnkhe borokno thangwi chai thanani, business khai thanani, dugan rwi chai thanani bagwi bo ang borokni bagwi loan rok rwinai, ta bwtwi khe development khairiman obono ang chesta khainai. Tei ang teibo education porinai, jara sikha porinai rokno bo ang teibo bahai khe kuchugo tisai twlangwi thangmano obo bo ang chesta khainai. Tini je borok message rwkha je borok, "Babu, nwng himwi thani nono chwng tongo, chwng ongkhai phano nini logi chwng tongo." Development khaikha khaya, abo ang sana thaya, abo lukuno sanai. Bata maya kho ta phano. O bhai, teibo kwbangma bata maya da tongkho. Sab sab bata maya tong. Tei joto manjak mangna bata. Joto maya, joto bo to maya. Bo phantira no khlai di. 4 din lage te, 4 din por se 1200 1300 rang khibni poi khlai nai. Charta tinta boi ni thangka. Tobo phano mano bata ri maya. Tobo phano bata ri maya. Ang bagwi no phainai kobo. Dadu, omo wngkha nini suk. Nana. Abo election abo hai process sing choliya. Election time.